Anginibingelele eksene egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyacela ukuthi sifunze ilivi laNkulunkulu namhla ekseni encwadini yeTaga chapter 8. Sitawufunza kusukela ku32 size siyofika ku36. Bese sifunza Romans 12. Sitawufunza verse 2. Bese sifunza from verse 9 siyofika ku 17. Inkosi isibusise. Haleluya. Ngicela kufunza. Takatithi manje ke madodana ami ngilaleleni. Babusisiwe labo labagcina imiyalo yami. Lalelani imfundiso yami ningayethelele nitawuhlakanipha. Ubusisiwe umuntu longilalelako longilinzela onke emalanga emasangweni ami logadza itimbundwini teminyango yami. Umuntu lothola mina uthola kuphila, utakwemukela kuthandwa ngusimakadze, kodwa logeja kungithola utilimata yena. Bonke labangidonzako bathanza kufa. Haleluya. Ngicela sifunzeni Romans 12. Sitawufunza khona 12:1 ngathi cala ngithe 2 sifunza 1 bese sisuka ku1 siya lapha ku9 size sofika ku17 la kuthi khona ngako ke bazalwane njengoba uNkulunkulu ube nesihawu lesikhulu kangaka kithi ngiyanincenga ngithi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako nalongcwele naloyemukeleka kuNkulunkulu. Leyo ke nguyona nkonzo yenu sibili. 9 Luthando kufanele lubede kutendisa. Donzani lokubi nibambisise lokuhle. Thandzanani ngelithando lebuzalwane nijakuselane ngekuhloniphana. Khuthalani ningaphelelwa ngumdlandla nivuthe emoyeni nikhonde inkosi. Thokotani ethembeni nibeketele elisizini niqinisele njalo emthandazweni. Hlanganyelani nalabangcwele kwesoleni kwabo nikhuthale ekungeniseni tihambi. Busisani labantingelela kunhlupha. Yebo nibusise ningaqalekisi. Nijabule nalabajabulako nikhale nalabakhalako. Nibambisane ngamoya munye nonke. Ningafisi lokuphakeme kodwa nibe nebudlelwane nalabathobekile. Ningacabangi ukuthi nihlakaniphile Ningabuyiseli kunobe ngibani lokubi ngalokubi. Kodwa yendani lokubonakala kukuhle emehlweni abo bonke abantu. Amen. Inkosi ayibusise kufundwa kwelivi layo. Amen. Namhla bazalwane ngifuna ukukhuluma to follow instructions carefully. Ngifuna ukukhuluma ngekuthi silandzele following instructions carefully. Ukulalela umyalo lonikwa wona uwente ngekucophelela. Haleluya. Ukulalela umyalo lonikwa wona uwente ngekucophelela. In this case lama instructions siwathatha kuNkulunkulu. Inkosi isibusise. Lana nje ngifuna ukukhuluma ngekuthi following instructions carefully given by the army commander lokuNkulunkulu igama lakhe. Haleluya. Haleluya. Sesifunzile la kulelo umusho lami lesingisi kukhuluma kahle kuyachaza lokuthi instructions. I-instruction iniketwa umuntu noma ke umlayeto. Angilike legama la instruction ngesiswati kahle hle lithi umlayeto noma lithi but uniketwa umlayeto noma umthetho thide uniketwa umuntu lekufanele ende lokuthide. Haleluya. Umtshele ukuthi utawukwenda nje asengibekise incane ngifuna ungibhakelele cake ngiyathanda ukubhaka. So ngidakutshela ukuthi na ubhaka ichocolate cake ucala ngekuthela naku wende naku bese wenda naku khona le cake litawuphuma lingilo. Haleluya. Haleluya. Kanjalo ke nala
uNkulunkulu kunema instructions la sitshela wona njengebantwana bakhe sisahamba kulolu hambo ngoba ekugcineni kwako konke uyabuya Jesu and Jesu nakabuya akedi kutolanza noma ngabe ngibani but latele kutomlanza ngumakoti wakhe lode sici longcwele lo blameless hallelujah so kufanele lokho ukuthi sisahamba kule journey simlalele lo ngumholi wethu hallelujah inkosi isibusise asengimxoxele na indzaba kancane bathi ngalelinye ilanga abantu abesikolo bebade kutobhala sebabhala i-final exam nababhala batobhala liphepha le-English nabafika bayafika bakhanza amaphepha ngithi nokhanza sahledi abekwela phansi bafika bahlala phansi ngalelo langa ngathi bekutobhalwa i-composition nabafika bayakhanza amaphepha bekiwe bahlala phansi bayasukela emaphepha abo bayabhala bese kuthi lo munye la classini bambone nje asasukuma yena aphuma hamba ngespeed nje kungapheli nema minutes lamangaki bambone yasukuma yena uyaphuma uyahamba indibonke sibabhala ngekumangala ukuthi kusho ukuthi akadi lutho ngiyabekisa kumbe nangiyami uyasukuma hawo akadi lutho sebacetsile kubhala bayaphuma bayahamba bayashiya emaphepha abo nase baphumelele ngaphandle bayambuta ukuthi hawo yemngani wena wacetha kangaka kuwathishe wacetha kubhala yini futhi asikakubona ngathi uyabhala athi ke yena hayi mina ngifunze ama instructions bathi bekathini ngane ma instructions athi ngifunzile ema instructions bekabhalile ukuthi nitawubhala niyakhetha nathi isihloko there is a blank paper given nansinatobhala composition kunale blank paper kunaleli lelikhombisako ukuthi kufuna wende njani and ukhethe isihloko kulo kubhaliwe konke ngalandzela i-instruction the last instruction was in bold yabo beyithi don't write anything. Do not write anything on the blank paper. Just take the paper and put it inside the other one and get out. Hallelujah. Niyayiva ukuthi beyithini? Ithi ungabhali lutho. Uyafunza. The last instruction ithi ungabhali lutho kuleli paper. Thatha iphepha ulifake ekhathi kulele linye usukume uhambe ubhale nje igama lakho kuphela. Hallelujah. Laba labanye bagobe umlomo and that is your 100%. Lokuthi nje ufollowishe le instruction. Laba labanye babhalile ngicabanga ukuthi baphasa. Baphasa abazalwane. Abazali. Kanjalo kunjalo ke nala kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi nasashido ukuthi yenda nabo uvele wena wende kona. Exactly bazalwane. Exactly ngiyafuna ukugcizelela lokhu ngoba mhlawumbe sikukhulumile kaneni lokuthi sisahamba kulolu hambo usekhethile wadinikela kuJesu kufanele ukuthi umlalele ukuthi uthini listen and then follow the instructions. Hallelujah. Sesifunzile live la uNkulunkulu la bani ngifuna ukucala le nawufunza incwadi ya Exodus uNkulunkulu nakade ukhipha abantwana bakaIsrayeli abakhipha eGibhithe livila uNkulunkulu lithi wafika kuMose uNkulunkulu wamtshela wathi senguvile ekhala kwabantwana bami yenza bayithi bayacilateka eGibhithe ngiyafuna ngithuma wena ngithi hamba uyengikhiphela bona livila uNkulunkulu ke lithi Mose wakhuluma wathi le ngikulandzele ngilandzela ama instructions laniketwa Mose lithi wakhuluma wathi nangifika kubo bangangikholwa ukuthi ngithunywe nguwe ngidawuthini kwekucala batangibuta bathi ngibani lokuthumile ngibani uNkulunkulu ngidawuthini uthi ke uNkulunkulu ubobatshela uthi nginguye ungithumile batawube sebayakholwa uyachubeka ke uNkulunkulu uthi nabangakholwa ubokwenda nje
jikje lapha uphetheni la sandleni sakho uthi ke Moses ngiphethe induku uthi ijikjele phasi uyayijikjela phasi nasayijikjele phasi live la uNkulunkulu lithi agucuka yaba inyoka uphinze uthi uNkulunkulu uyithathe uyibambe ngemsila at this time uyayibamba ngemsila azange wayibamba ngenhloko akazange Moses wasufuna lenye induku eceleni wayishaya noma wethuka but he did exactly uNkulunkulu la kushito wayithatha ngemsila yagucuka yaba induku futhi live la uNkulunkulu lithi waphinze wathi faka isandla sakho ekhwapheni lakho wasifaka Moses sikhiphe nakasikhipha saphuma sesigcwele ebulephele simhlophe sithe hu labanye bethu uNkulunkulu nakakhuluma nje at that moment na usafaka lesandla uyabona ukuthi lokunye kubukeka ngathi nje uyabona lokho ukuthi ngifaka isandla ekhwapheni ndawo endala some of us siyambuta uNkulunkulu ukuthi ngifaka isandla ekhwapheni sani manje ukhanze ukuthi kunalokuluzako uNkulunkulu lebekafuna ukukuniketa kona just because you failed ulandzelela naye nje iinstruction la kuniketa yona live la uNkulunkulu lithi wasifaka saphuma sesinebulephele wathi sifake futhi ungathi kungumdlalo kulandzela uNkulunkulu kwenta lokufunwa uNkulunkulu following his instructions sometimes ngathi kungumdlalo uyabona kulesi isikhathi kufika ngathi ngumcabango nje uzukuthathele phasi kani sowushido waphakathi ukuthi ngithi yenda na inkosi isibusise live la uNkulunkulu lithi wasiphinze wasibuyisela Mose as instructed wathi makasikhipha saphuma sesifanana nemtimba wonke haleluya phinze uNkulunkulu uthi nangabe solo abakholwa ubohamba uyemfuleni iNile ufike uKhemandi utawuthi uyabona sakazange uNkulunkulu athi emfuleni kumbe ikhona leminye imfula lebeyijudala but wathi Nile River ufike uKhemandi khona utawufika wacitha embi kwabo atawube selamande ayagucuka abayingadi lapho ke batabe sebayakholwa nawuqhubeka ulifunza lelive la uNkulunkulu it's Exodus chapter 4 ngathi ifunze nawulifunza lithi Mose wafike wenda njalo njengaloko abetshelwe uNkulunkulu wenda naleti mangaliso uNkulunkulu labemphe amandla etikwalo nakakhuluma nalabantwana bakaIsrael base bayamkholwa haleluya haleluya inkosi isibusise bazalwane lo munye lengifuna kumkhuluma ngaye lo walalela instruction though wabane kungazuthi uva ngathi bamendela phasi ngoba umuntu losetu nawufunza indzaba yaNamani I think it's second Kings chapter 5 la khona kukhuluma ngendzaba yaNamani live la uNkulunkulu lithi abe ngumuntu lomkhulu ududane nenkosi ngicabanga ukuthi kube kula kangwane ngabe ngumphathi wetembi ngoba lithi live la uNkulunkulu wancoba timpilo etinene ngaye lo Namani so bekala eceleni kwenkosi haleluya lithi kodwa noma amkhulu kangaka Namani abe nebulephele inkosi isibusise live la uNkulunkulu lithi kwaba nesidzandzanyana lesasikhona lesakhuluma kumkaHamani lathi uyathi ukuthi lo muntu lona angaphila even lakithi haleluya live la uNkulunkulu lithi Namani sengithi Hamani I'm sorry Namani wahamba netinceku takhe waya lakathi uThixo akayikhona nakafika live la uNkulunkulu lithi Elisha ngimangaliswa ngilokuthi Elisha akaphumanga nekuphuma la ndlini yakhe ngoba lithi wafike wememnyango lithi wafika wakhuluma Elisha wathumela lo la ngekhathi inceku yakhe wathamba umtshela ahambe ayotigeza emfuleni iJordan atigeze kasikhombisa utawuphila live la uNkulunkulu lithi wakwata ke Namani wakwatiswa ukuthi akasaphuma angithandazele nekungithandazela Elisha abelalele uNkulunkulu ukuthi uthini some of us ngwendeka na uthandazela umuntu uthi uNkulunkulu ungamthinzi manje lapha and speak my word utawukuva utawuphila ukhanze ukuthi uyeta umuntu ngidomthandazela kaphili nekuphila ngekuthi ngathi ukuthi wathi uNkulunkulu nibeke etandla kulabagulako bese bayaphila ngathi lokho mina ukuthi uthi nibeke etandla but la ngikhanza ukuthi Elisha walalela
uthi uNkulunkulu akafuni nekuthi ngiyobeka tandla kuze ati ukuthi khona umprofeti la akafuni nekuthi ngiyobeka tandla bani uNkulunkulu uthi angikhulume thumela na umtshele tshela lo muntu ukuthi akahambe ayongena emfuleni iJordan afika ageze khona ngasikhombisa utawubese uyaphila inkosi sibusisi lithi wahamba ke wayogeza vele kasikhombisa noma yabe kwatiswa ukuthi uva ngazuthi bayangitselela abasangithandazeli njengalokho some of us labanye akaphiliswa ngona lokuthi ngiyile nje kumfundisi labanye ufika wababeke tandla mina wangenca can you don't know what the Lord has said to him. Hallelujah. Ngilanze nako ukuthi bazalwane whatever he says wendeni futhi ungakwendi partially. Hallelujah. No ufunza la khona khuluma story sa emthimbeni wasekhanya la lithi khona wathi Maria mako waJesu wathi nikwende konke lathi nikwende ngekhathi sekuphelela wayini nikwende konke lathi nikwende kanjalo naNkulunkulu la ufuna ukuthi la kakushoko ukwende exactly the way la kafuna ukuthi ukwende ngayo leka kutshele leka instruct ukuthi nyalo yenda lokho nyalo yenda nawo wende exactly. Some of us we lose endleleni sisahamba just because sifail ekuthatha instruction kuNkulunkulu. Hallelujah. Netimbi lesihlangana nato endleleni siyehluleka ukuthi ncoba just because awukamlaleli uNkulunkulu ukuthi uthini. Hallelujah. Nawufunza ke lana ufunza le ufunza Taga lithi ke livi la uNkulunkulu lapha kuTaga manje ke madodana ami ngilaleleni babusisiwe labo labagcina imiyalo yami lalelani imfundiso yami ningayetzeleli ndawuhlakanipha ubusisiwe umuntu longilalelako longilinzela onke malanga emasangweni ami logadza etimpundwini temnyango yami umuntu lothola mina uthola kuphila utakwemukela kuthandwa ngusimakathe kodwa logeja kungithola utilimata yena bonke labangitondzako bathandza kufa. Hallelujah. Esikhathini lesiningi mawungamlaleli uNkulunkulu akukuhambeli kahle hamba uyofunza incwadi yaJona ulalele ukuthi uNkulunkulu abethe kuJona hamba uyokhuluma umemetele eveni edolobheni laseNinive ngoba bubi sebugcwele lonke ledolobha hamba khona but live la uNkulunkulu lithi Jonah just decided ukuthi yena ufuna kuya eTashish. Esikhathini lesiningi when God akunikete i-instruction bese wena uthatha yakho i-instruction kukhona lokungeke kuze kuhambele kahle endleleni. Ngimangele ngisafunza lendzaba yaJohn ungathi kube kusha lokuthi bengakunaki lokuthi lesikebe sisagubhudela uyabona ukuthi nalaba labalakhathi kuye nyalo so ubafake engotini laba kanye naye ubafake engotini. Inkosi isibusisi lokusho ukuthi nathi masingamlaleli uNkulunkulu kunemadodza emakhaya kunabomake bemakhaya lokhanza ukuthi God has just given an instruction kuye wangayilandzeli and lokhu la kwentile lo mkhumbi wonke la ushayelako loyo baba welikhaya noma make welikhaya uyabona ukuthi uyalimala ulimala likhaya lakhe ngendzaba yokuthi nje uhluleke kulalela uNkulunkulu. Live la uNkulunkulu lithi kwavuka sivunguvungu lesimatima savuka lelwandle kwakhomba ukuthi ngathi umkhumbi nangu soyalimala umkhumbi ufuna kulimala manje ngendzaba yokuthi kunemuntu lo la lohluleke nje ukuthatha i-instruction kuNkulunkulu. Hallelujah. Lokusho ukuthi kunebantu lesiba kanye nabo ukhanze ukuthi sobafaka engotini just because wena ukalaleli uNkulunkulu kungaba kusemsebentini kungaba noma nganguphi kungaba kusekhaya lakho kungaba kusempilweni yakho nje yekholo hluleke kulalela uNkulunkulu. Hallelujah. Live lakhe uNkulunkulu nawufunza ke lana lithi nawilale lithi ubusisiwe lona longilalelako mina nalongilinzela onke emalanga umuntu losuka athole mina usuka athole kuphila kusho uNkulunkulu utawemukela kuthandwa ngusimakathe uthi kodwa ke longejako
Na ufunza leli humusho leli ngifunda lithi logeja these instructions lengimnikete wona. Utilimata yena bonke labantonzako bathanza kufa. Hallelujah. Lokusho ukuthi na ungamlaleli uNkulunkulu ungendi naloku lakushoko. Usuke wena utilimata wena. Hallelujah. Na ufunza labanye bethu kunetimbi lesihlangana nato every situation that you are in ifundzise kumlalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Leli Bible leli is full of instructions. Ligcwele imiyalo uNkulunkulu latshela thina ukuthi asihambe ngayo. Inkosi sibusise. Na ufunza John 15 verse 5. Kukhuluma Jesu lapha uthi hlalani kimi nami kini. Hallelujah. Akasho ukuthi vice versa ukuthi mina ngidawuhlala kini nineke bese ngihlala kini. Uyabona? Akasho kanjalo but uthi wena hlala la kimi. Lokusho ukuthi wena you have to take the initiative yokuthi uhlale kuJesu bese ke naye ke uyahlala kuwo. And then so yakhona ke uku-instructor to tell you what to do now. This task lengufaka kuyo nyalo yentani yenta njani inkosi isibusise. Livi la uNkulunkulu lithi nakakhuluma na Joshua le uNkulunkulu chapter 8 I think in book of Joshua ukhuluma uyamtshela uthi lencwadi yemthetho ingasuki emlonyeni wakho. Inkosi isibusise. Uthi ukwente konke ke lokukhulunywa ngola khona ke uyawuphumelela. Hallelujah. Lokusho ukuthi na ungakwendi konke awuphumelele. Wenda lofisa ngazi ukuthi kufiswa inhlitiyo yakho angente nako ngiyekele nje angeke uze uphumelele. Hallelujah. But lokusiphumelelisa sisahamba kule ndlela siphumeleliswa ukuthi simlalele uNkulunkulu. Na ufunza ngale kuRomans uyakhuluma nakhona usiniketa instruction uthi nikelani imitimba yenu ukuthi ibe ngumnikelo lophilile a sacred and a living sacrifice niunikelela kimi mina uNkulunkulu. Inkosi isibusise uthi ngiyo inkonzo yenu sibili lokuthi usarende konke wonke the whole body your whole life uyisarendela kimi mina uNkulunkulu. Inkosi isibusise labanye bahamba kule journey batinikele uyabona le mitimba yabo bayinikele partially half uyabona ngala bangala phinze bangala kodwa ugatse ukuthi konke kumhambele kahle kanti uNkulunkulu uthite nikelani imitimba yenu. Hallelujah. Na ufunza ke lapha ku chapter 9 uphinze nakhona uyasitshela uNkulunkulu. Na ufunza la kuye lo Romans chapter 12 ufunze from verse 9 uyasitshela ukuthi luthando kufanele libebede kutentisa. Luthando kufanele libebede kutentisa. Asawutibuke wena ukuthi angithi that is an instruction. Uthanza mbamba ivele. Uthanza mbamba invele. Uthi donzani lokubi nibambisise lokuhle. Ngithite nje ngithathe lokunengi bazalwane. Na ufunza incwadi yaJeremiah uthi ngifunene ndangithola. Simfunile yinthini uNkulunkulu. Labanye bethu abamfuni uNkulunkulu. Hayi ukuthi abamfuni ukuthi abamadi like nakangena in a situation akamfuni nekumfuna ukuthi in this situation lengene kuyo wena uthini Nkosi. Instead ngendeka bese uyagijima yakumfundisa. Hawu mine sengehlelwe nginako uthi uNkulunkulu ngifune udangithola. Ngakutshela tindzaba letinkulu naletingaphenyeki just because songfunile. Unika lesethembiso sekuthi udangithola nasongfunile. Hallelujah. Umfunile yini wena uNkulunkulu. Inkosi isibusise. Na uchubeka la kuthi thandzanani ngelithando lwebuzalwane nijakuselane ngekuhloniphana. Kuyenteka indloko emabandleni. Lesikhathi nje lesiphila kuko kuyenteka yini because this is an instruction levela uNkulunkulu. Siyathandzana imvele ngelithando lwebuzalwane. Siyajakuselana yini ngekuhloniphana. Uyaqhubeka na ufunza 11 uthi khuthalani ningaphelelwa ngumdlandla. Nivuthe emoyeni nikhonde inkosi. Siyakwenda lokho.
Thokotana ethembeni nibeketele elisizini. Lokusho ukuthi kuyabeketelwa elisizini. Hallelujah. Ushito yena uNkulunkulu uyati ukuthi usholani. Hallelujah. Uthi niqinisele njalo emthandazweni. Are we really doing that bazalwane? Noma kulesinye isikhathi nakakhulumile uNkulunkulu athi de njengaloku asho kuNamani hamba uyogeza 7 times. Namuhla uthi uthulele kusuku athi uNkulunkulu vuka. Nyalo nje vuka uyothandaza. Namuhla I'm giving you this instruction yekuthi you will take 7 days ungadli kudla. Uthandaza. Awathi nethi uthandazelani but athi nje uthandaza kuwe. Usuke wena uthandaze 3 days. Angithumvile uNkulunkulu ngoba kwendeke ungamuva nakakhuluma. Thandaze 3 days uve ngathi sowudziniwe. Kanti lento lebe along the journey usahamba naye kule fasting lathi deyithatha. Ukhona into lafuna ukukhuluma. Kunempi la ibonile ngembili letako noma there is anything. I remember ngalenye ilanga lomnyema ke angicocela ashonelwe ngumakoti wakhe. Lo makoti bathi bavuka nje kuseni all was well. Wasuka wabiyela ngalendlini kakhe emva kwesikhashanyana nabathi bachanga bamkhanza njalele lapha ngasemnyango wabhacalele khona and kwagcina ngatholakala ukuthi ubulewe yini mbamba ngoba bekanga commit suicide. Uthi ke lo make nakangicocela uthi ngibuhlungu enhlitweni yami ngoba inyanga setize tiyalandzelana uNkulunkulu bekasolo athi kimi angingene kufasting and angitshela ukuthi emalanga lamangaki. Uthi ngiphele kuchubela embili ngithi eish ngemsombuluko phela umsombuluko uthi kuphela inyanga solo ngithi ngalesingakhi ngidawungena ngikhosi ngalesingakhi ngidawungena ngikhosi wagcina ngakangena and mase kufa lo makoti ngoba bebevana kakhulu nase kafa lo makoti uba like ngiva ngazuthi uNkulunkulu bekafuna ngene kulomthandazo abona naye impilo etaba. Hallelujah. Niyati bazalwane ukuthi there are so many things letendekako just because letendeka empilweni tethu. Tendeke kubatali bethu, tendeke kubantwa bethu just because tendeke na career yakho. Kwendeke ushona 17 just because ufaile kulalela uNkulunkulu wende lokulathi wende nyalo. Hallelujah. Uthi tethandazani ningayekeli. Some of us Sunday times njengaloku asho umfundisi Mathebula labanye bethu beta nje ngoba sekutiwe esontweni ngikhathi bathandaza labanye bathandaza nje kanti live la uNkulunkulu lithi qiniselane emthandazweni nawufunza incwadi yabaseKholosi lithi kuyaqiniselwa emthandazweni lokusho ukuthi uyaqinisela uchubeke uthandaze uchubeke uthandaze. That is an instruction. Hallelujah. Hallelujah. Na uchubeka la ukuthi hlanganyelani nalabangcwele kweseleni kwabo nikhuthale kungeniseni ihambi siyakwenda indlo ngithethele iverse leli nje kukhona kunengi bazalwane la kusho uNkulunkulu asitshela njengebazalwane ukuthi thethelela lokonene naye siyakhona yini ukuthethelela. Hallelujah. Thatha na kunyalo uhambe uyopha nanguya ngekuphana uyakhuluma ngako uNkulunkulu siyakwenda yini nasakhulumile. Hallelujah. Bathi lo munye wathi uNkulunkulu thatha na isudu naye uyoyipha luya wabe bathi lele enhle kangaka ngoba uNkulunkulu akakhomba indlu akwendeki nje akhombe indlu velele phasi lele enhle kangaka Nkosi ngihambe ngiyoyinika luya nani wathatha leva yena ungathi imfanele because nasibukana sometimes siyagejana nje ukuthi uyabona Musa weva ngathi lo ufanelwe ngiloleni ifanele mine. Hallelujah. Moya wekuthi phakamisa wachubeka uNkulunkulu wathi ngawufuna sihambisane kulendlela wangakuthola ukuphumula thatha lesudu nayi lenkulayi leyo uniketele umuntu wathatha lenye wamnika wathatha lenye wamnika solo eva lokuthi akakuthola ukuthula ngalesikhathi asakhipha lena la ishoko uNkulunkulu ngoba uyabona ukuthi indlu ahambi kahle. uNkulunkulu uthi angichubeke ngithathe lesudu bese kude masudu la wardrobe but he had to take it ahamba umnika ngoba kusho uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngine mthandazo nawuchubeka ufunza la
kuthi busisani labantingelela kunihlupha. Yebo nibusise ngingaqalekisi. Hallelujah. Busisani labantingelela kunihlupha ningabaqalekisi. Siyakwenda ngifisa lokuthi ngisakhuluma la utibude ukuthi mina enkosi khona la ngifunza nje nayi phathi nayi. But le Bible linengcumbi yema instructions la kawashoko uNkulunkulu ukuthi siwende njengebazalwane njengebantwana bakhe ngoba umntwana kufanele alalele uyise. Hallelujah. Hallelujah. Noma singena empini nawufunza incwadi yaJoshua lithi watshela Joshua ukuthi lembi le niyakuyo yekuyobhidla libonza lwaseJericho nitawuhamba nilitungelede kasikhombisa bese ngalelanga lesikhombisa nilitungeleta kasikhombisa. Niyakuva lokho bazalwane? Niyakuva lokho? Wachaza ukuthi bese nendani bese kukhala emacilongo bese niyamemeta. Akasho ukuthi nibothathe emahamela noma nicashe bulldozer lenkulu yite itawufika emabulldozer shayile libonza. Akazange asho nekuthi nibofike nithantaze nilikhombe lelibonza. Wathi nihambe niyolitungeleta. Hallelujah. Niyanginaka bazalwane lokho ukuthi ngilandzena kwekuthi nasiphuma la ngicela kube ngiloyo naloyo athi ngifuna ukulalela uNkulunkulu. Ngithi ngakulalela bese ngiyende step by step njengaloku ngishido ngithi le eclassini le exam nabayobhala bekubhaliwe vele lokho ukuthi utawukwenda nako utawukhetha sihloko bese uyabhala ubhale icomposition lenemagama langaka langengci langaka. Hallelujah. But ekugcineni uthi ungabhali lutho kule blank paper lithathe ulifake la ngekhathi. Hallelujah. Thine sifeiliswa ukuthi nakakhuluma uNkulunkulu noma akhuluma intwana lencane nangithi ngicoba anyanise athi asohlabele ingoma lethi lilungile lijoko lakho. Athi noma awuhambe uyothandaza nyalo. Hallelujah. Ngithi mine ndawo asengicede ukucoba nanganyanisi. I have missed that moment uNkulunkulu lebekafuna kusho lokuthide kimi. Naloku ukuthi noma beka vele sowukhulumile wathi yenda nako ngangakwendi. You know how painful it is uthi na umntana utshela umphana wakho ukuthi yenda nako umbone aya ekufeni umbona ayoshobela lapha just because lo mfana ufeyile ukulalela. Hallelujah. Nawuqhubeka lana ukuthi nibambisane ngamoya munye nonke ningafisi lokuphakeme. Ngiyamfuna lo 14 lothi sibusise labasidingelela kusihlupha. Uyabona ngoba akusiko lula. Akusiko ke lula ke lokho ukuthi ufune ukuthi umbusise lo muntu ngoba inyama ithi no. But moya waNkulunkulu lengekhathi uthi yenda. Hallelujah. Uyakubona lento leyo. Bubita ukuthi ngimlalele uNkulunkulu ngimtshele ngake ngakhuluma nganyela ngathi mina vele nakonakele ungonile ngiyakhala kubabe wami because he is my father. Ngimtshele ukuthi Nkosi ungonile nangibani and ngiva kuhlungu kuyangilimada. But wena Nkosi uthi ngimthethelele ngilimele ngicela ungelaphi ukuze ngikhone lokumthethelela. Akusiko lula kumthethelela nya. But uNkulunkulu lo ngibabe wakho lokhona kokukuniketa amandla akubona lokuthi you are willing to ukuthi wende lokulakushido yena lokuthi ngimthethelele lokuthi angimbusise and uyakwenda uNkulunkulu. I know it lokuthi uyakwenda ngalesikhathi utakuye umtshela ukuthi ngiside Nkosi ngiyafuna kumthethelela uyenda uNkulunkulu because ngiyamati wakwenda nakini not even once ngoba ulimali kanye. Akasiye munye umuntu lokhanza ukuthi uthunywe sitha nje kudingelela kukuhlupha ahluphe impilo yakho yekholwa. Hallelujah. Bani uNkulunkulu longehluleke uyakupha emandla ekuthi umbusise loyo muntu. Uthi khanza umthandazela yena nelikhaya lakhe awukwenti ngemandla nangetikhwepha takho but moya waNkulunkulu lokuwe because God uyabona ukuthi ungilalele lokho ukuthi kufanele ngimbusise kufanele ngimthethelele. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Uthi nibambisane ngamoya munye.
nonke ningafisi lokuphakeme kodwa nibe nebudlelwane nalabathobekile. Ningacabanga ukuthi nihlakaniphile. Moya wekuthobeka bazalwane. Moya wekutithoba. Hallelujah. Umoya wekutithoba. Uthi ningabuyiseli kunobe ngibani lokubi ngalokubi. Hallelujah. Kuleyo ndzawo. Solo ukhuluma nathi uNkulunkulu usiniketa instruction uthi kodwa indani lokubonakala kuhle emehlweni abo bonke abantu. Ngibale bazalwane. Esikhathini lesinengi nawufunza incwadi yaJakobe, Jakobe 4:7 la kuthi khona thobelani uNkulunkulu nimelane naSathane. Yena ke uyawunibalekela. Hallelujah. Ase nawusuka la namhla utibute wena lokwekuthi mina embambamba ngithobela bani ngoba nangabe ngithobela babe wami kufanele ngabe ngithobela yena. Utibute lokuthi ngimuphi lo babe lele ngimthobelako mina nguwe yini uNkulunkulu lengihamba nawe la ndleleni ngisathi ngikathe kuyekhaya ezulwini. Hallelujah. Sitibulele thina ngalenye ilanga indlela lesihamba ngayo lesibheke kuyo uve ngathi konke mina kuyaphambana nami. Sale uma ulalele uNkulunkulu ukuthi ngilahlephi Nkosi. He is able. Wethembekile ukulayela khulume nawe. Ukhuluma nawe ngelivi lakhe la evini laNkulunkulu. Usalifunza lona uyakhuluma uNkulunkulu nawe. Sifundzise to open up bazalwane, to open up to him. Silalele yena ukuthi uthini and then sifunze ukuhamba ngaleyo ndlela. Usavuka nje kuseni ngelanga lakho uvuka nje umbude ukuthi Nkosi nangu mina emfanako yini ofuna ngiyende namhla because sonke silethwe la emhlabeni bazalwane for a purpose. Hallelujah. uNkulunkulu ukuthumele ukuthi utokwenda lokuthide for his kingdom and his name to be glorified. Hallelujah. Now funza the book of Acts. Sengikhohle ukuthi ngichapter bani la khona livi la uNkulunkulu lithi ukhona umtopia lebeka funza incwadi ngesini bazalwa afunza the book of Isaiah angayivane ukuthi ithini and then uNkulunkulu wase uthumela ngesini bazalwa I think it's chapter 8. I think it's chapter 8. Nangidema. Mina ngisabona kahle but live la uNkulunkulu lithi wathumela Ananias. Hallelujah. Okay, now ufunza in the book of Acts chapter 8 ufunza verse 26 kuthi inkosi ingilozi yenkosi yakhuluma kuPhilip, it's Philip, yathi dilungiselele kuya endleleni leseningizimu lesuka eJerusalema yehlele eGaza lendlela ilihlala. Ukhuluma uNkulunkulu ukhuluma naPhilip uthi dilungiselele kuhamba awadi nekuthi lesinye isikhathi siyasima nje usime ungade nekuthi uNkulunkulu ufuna ukukuthuma ini, uNkulunkulu ufuna kwendani, usime kangaki wena. uNkulunkulu nakathi kuwe sukuma nyalo uhambe ngiyakuthuma awadi nekuthi there is a soul there uNkulunkulu lafuna ukuthi ifumane uNkulunkulu ifumane Jesu. Lana nawufunza lana lithi Philip wahamba. Why? Lithi wesuka wahamba wabona umtopia lapha engumtheni siphathi mandla sakhadanse indlovukadi yaseTopia. Nawufunza lapha lithi lo mtopia bekafunza incwadi lapha kule nkalishi yakhe agibela inkalishi lithi bekafunza incwadi wasonzela Philip wambona ukuthi ufunza incwadi yaIsaiah. Lithi moya longcwele wathi kuPhilip sonzela kule nkalishi uhambe eceleni kwayo. Yabona kulesinye isikhathi nakathi uNkulunkulu yenta nabo akudingi ukuthi umbude ukuthi leni live la uNkulunkulu lithi Philip wahamba waya khona
nakafika lapha nangumoya kaNkulunkulu asasho ukuthi sonzela utobona so uyabona ukuthi uyafunza nangempela Philip wagijima wasonzela weva umtopia afunza incwadi yemprofeti Isaiah wase uyabuta Philip uthi uyakuva into lokufunza haleluya wathi lo mtopia ngikuva angiva ukuthi ngifunzayo labanye bethu bataya esihogweni just because uNkulunkulu uyakhuluma nawe wena ufunda ukumlalela uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ufuna lo mphefumulo walomuntu Philip wase uyamchazela umtopia wase uyabuta ukuthi nange manje nangumfula ngibhajadiswa nginani he repented haleluya waphenduka ngoba bekangeva njani nakude lo mchazelako vele bekangeva njani. There are people who are dying there just because wena la kakubeke khona uNkulunkulu ngemabomu akhe awukhoni nekuthi nje beko netindzaba tembuso wasezulwini kunemuntu logulako eceleni kwakho awukhoni nawe nje uyathula nokubona ukuthi na kungathi sekumadini awukhoni ukuthi umdosele ngasenze ukuthi asengubeke esandla uNkulunkulu lengimkhondawo ngiyamati kusho into yena wathi nje must lay my hand utawuphila ke wena haleluya kungakho uNkulunkulu akuniketa instruction ngayinto kungakho lokonakele haleluya bazalwane ngifuna ngifuna kusho lokho ukuthi asimlalelene uNkulunkulu uyafuna kulalelwa uthi ungamlalela bese uyenda ungamlaleli kuphela uNkulunkulu athi angakuniketa that instruction lakakuniketa yona yenda njengalokho sekashito inkosi isibusise ngoba na ungenti kukhona lo dilandzela kona inkosi isibusise livi la uNkulunkulu lithi Jona wabese uyabona lokho ukuthi angihambe ngiyele emva kwaletimo lebesetentekile but he then decided ukuthi angiye eNineve ngoba vele uNkulunkulu ngithume khona you still have a chance usaphila yekwe ukuthi umuve ukuthi uthini uNkulunkulu and then do it exactly bazalwane noma ungathi uyavuka ekseni akhulume longakuthatha ngathi kulide naloko ukuthi kufuna sinake lokho ukuthi yathi nyalo angiticabangeli this is God speaking. Maybe God can speak even through visions. Uyabona? uNkulunkulu angakhuluma nangemaphupho ulele ebusuku. Inkosi isibusise uyakhuluma nangelive lakhe uthi usalifunza nje likhulume lithi nama la ku likhulume nyalo lithi sukuma uhambe uye kamanzini awathi nale kamanzini uyondana but uyeva lokho ukuthi ngoba sowushito lesinye isikhathi uthi uyageza uthi uyakamanzini uve there is this thing lethi angihlale phasi ngayi uchubeke wena uye kamanzini ikhumbi igicike nawe la kanye you were not supposed to be in that khumbi hallelujah ulesinye isikhathi nakathi uNkulunkulu ngithobeleni labanye bethu they miss angathi ngidawuthi ngikhatimlo yasimakade noma ini ngekwe ukuthi kwake kwenteka abazalwane nithi niyahlabela niyaworship then niyathandaza nithi nisathandaza over this age let's yehla and bow down uyabona uyive lento leyo ukuthi yehla you were just praying nje kumnandi but then uva ukuthi kunento lethi angehle angisakhoni kuma angehle God is saying bow labanye bethu baqhubeke baqine bathi inko usaba ukuthi utawuthini oseceleni kwamina njena nangihla nyalo ngobele ngelidvolo phasi utawuthini lo seceleni kwami batawuthini bobani uticabanga yena akhohle ukuthi nako nje that is where we miss the point ngenjwana lencane nje uNkulunkulu nakakhuluma giving that instruction uyeva lokuthi ngathi angisakhoni kuma but uchubeke uchachatele khona la just because you don't want to go down and bow ukhanze ukuthi you have missed hallelujah bazalwane nginalo mthandazo lothi sonke nasiphuma la asiphume simlalele uNkulunkulu ukuthi uthini edimbini lesibhekana nato emakhaya
emisebentini noma kuphi noma ngabe seyini ke bazalwane noma kusebunanzini konke kukuhambela kahle because God has blessed you but mlalele ukuthi kulobunanzi lokunikete kona uNkulunkulu uthi angihambe njani ngichubeke ngenteni utinake nalokuthi lama instructions la kunikete wona la uyawenda imvelo sitithandazelene bazala singayekeli nekuthandaza inkosi imbusise nguloko lengushoko silandzele ama instructions kaNkulunkulu lo ngumqalisi nempheleliso walolu hambo lesilihambako haleluya amen Ela